As Bummerl kriegt en Kibi voll gschleckerts Zeig vo die Ami. Ober seine Leit dachent eam alles. Un drum kaufen se eam nachher en neichen Kibi voll. Der Mike un sei Hochzeiterin wern sich eins, dass se eaner Hochzeit daheim feiern. An Brei seine Leit möchten eaner Familienfoto vo an sindteiern berühmten Fotografen schießen lassen. Un an Wirt seine Leit möchten des aa. Der baut ober en Unfall un kann net kemmen. Un drum wern alle miteinander von Hubert anfotografiert. Die zwo Gscheithafln, Gerstl un Josie, machen sich für e Quizspiel aus den gleicher Bücher schlau. Un durch des stechen se sich gegenseitig aus un gewinnen tut Zara. An Brunnerwirt sein Fassad leicht bei der Nacht als wie am helllichten Tag, weil as Bummerl un sein Suhn so viel elektrische Licht draufgehängt haben. Der Fanny un derer seiner preißischen Tochter gfallt des ober gar net, weil die han für en Umweltschutz un hängen lieber Strohstern auf. Schließlich wern nachher elektrische Lichter mit Solarzellen aufgehängt un alle han gfrimm. Der Rolli hat für en jeden von seiner Kundschaft en extriges Weihnachtsbackl hergericht. Weil eam ober der Martin unversehens die Listen verzirkt, kriegen die mehreren Leit des falsche Backl. Danach tauschen se's ober untereinander wieder aus. Der Chris möcht seiner Gspusi e ganz e bsinders Armbandl schenken. Ober an Viechdoktor sei preißische Tochter macht's eam unversehens hin, wie's im siebten Monat z Lansing aufschlagt. Weil ober der Mike ihren Fadern steckt, dass er sich jetzt bei eam rumtreibt, verschwindt's wieder un quartiert sich heimlich beim Pfarrer ein.